Thov xa tsab me moo hlwb no nrog huab nrog cua mus rau ib tug me neeg uas zoo kawg nkaus, mus rau kuv tus high school sweetheart, mus rau kuv tus original love, mus rau thooj nyiaj thooj kub uas kuv tau muab ua plag ntawm kuv txhais tes mus lawm. Niaj hnub nim no ces tsuas yog tau lub tshua tau lub nco lawm xwb os. Tsuas yog nyob hauv kuv txoj kev npau suav es kuv thiaj tau puag koj ib nyuag pliag xwb. Kuv yog ib tug txiv tsev uas yeej muaj ib lub neej zoo zoo ua yav dhau los lawm thiab. Kuv tus poj niam wb sib yuav yuav luag tau 10 lub xyoo. Yog suav lub sij hawm uas wb sib hlub sib nyiam puag thaum wb me me hluas hluas nyob rau high school los ces wb sib hlub yuav luag tau 15 xyoos. Wb twb los sib yuav, twb los mus muaj ob tug me nyuam, ib tug tub ib tug ntxhais. Nyob rau lub sij hawm no ces kuv ob tug me nyuam tiav hluas nkauj hluas nraug tag lawm os. Tab sis thaum kuv muab lawv pab niam tub tso tseg, kuv tus tub muaj 9 xyoo, ho kuv tus ntxhais muaj 7 xyoo xwb. Thaum kuv tseem muaj ib lub neej zoo zoo ua ntawd, kuv ua hauj lwm rau ib lub company uas txua thiab muag wireless cables rau peb cov cell phones. Kuv yog ib tug sales manager uas nrhiav tub lag tub luam, nrhiav neeg txawv teb chaws yuav peb cov products, yuav peb tej khoom. Yog li ntawd, ib lub lim tiam twg kuv yuav tau tawm txawv nroog ob zaug mus rau peb zaug. Ntau zaus kuv kuj mus rau cov zos me, tab sis feem ntau ces yog kuv mus rau cov zos loj, ib yam li Las Vegas, Chicago, Los Angeles, New York. Muaj ntau zaus kuv kuj tseem mus rau txawv teb chaws xws li yog Hong Kong, mus rau Paris, mus rau Shanghai. Twb vim yog li no, kuv thiaj li los mus paub tau kuv tus hluas nkauj uas yog Hmoob tus poj niam. Kuv tus hluas nkauj wb tau mus sib ntsib nyob rau hauv ib lub koom txoos uas loj tshaj plaws nyob rau hauv Las Vegas. Zaum ntawd yog ib zaug uas yog ib lub international fair. Thaum kuv tuaj mus koom ntawd, kuv tuaj sawv cev kuv lub company, nws los nws kuj tuaj sawv cev nws lub company thiab. Nws yog ib tug niam tsev uas hais lus ntse ntsuav, hais lus luag ntxhi, zoo nkauj rhib, lub cev teeb tim zoo zoo heev. Thaum kuv pom dheev nws es kuv paub hais tias nws yog ib tug poj niam Hmoob xwb, kuv yeej cia li qaug lais rau nws. Nws los kuj muaj ib lub neej thiab, thaum wb sib ntsib ib chim ntawd nws yeej qhia li ntawd rau kuv. Tab sis vim nws zoo nkauj dhau, kuv cia li tsis nco qab khe hais tias nws yog neeg muaj txiv. Thaum wb sib ntsib nyob rau hauv Las Vegas no tag, wb tau sib pauv xov tooj, sib pauv Facebook, sib pauv Instagram. Wb sib ntsib thawj thawj zaug no, wb los mus sib tham mas kuv mloog mas wb zoo sib xws sib thooj tiag tiag li. Nws nyiam tej yam uas kuv nyiam, kuv los nyiam tej yam uas nws nyiam thiab. Kuv saib mas wb sib phim tiag tiag li os. Nws los zoo nkauj rhib, kuv los yeej yog ib tug neeg zoo nraug ntxiag thiab. Wb sib ncaim hauv Las Vegas no los vaj los tsev lawm, ces wb cia li sib sau ntawv rau hauv Messenger, wb cia li video message each other txhua hnub txhua hmo. Txhua zaus kuv tawm txawv nroog, kuv yeej qhia nws paub, kom nws ho tawm tuaj mus ntsib kuv, wb thiaj tau sib ntsib sib cuag. Kuv mloog mas zoo li nws tib leeg thiaj li to taub kuv txoj kev xav, to taub kuv txoj kev ntshaw, thiab nws thiaj to taub cov lus uas kuv hais. Txhua txhua yam no nws tshwm rau lub sij hawm uas kuv tus poj niam wb tab tom muaj ntau yam kev sim siab. Kuv yawm txiv uas yog kuv poj niam txiv, nws tab tom mob cancer, tab tom raug treatment, tab tom muaj therapy, ces muaj ntau yam ua rau kuv tus poj niam nyuaj siab heev. Kuv los kuv mus ua hauj lwm tas mus li, mus txawv nroog tas li thiab xwb. Ces nws muaj ntau yam ua rau nws lub siab tsis tiaj tsis tus. Tab sis kuv tsis to taub li ntawd. Kuv mloog kuv tus kheej ces yeej tsis muaj txoj kev sov siab nrog nws los li. Kuv yim mus deb ces kuv yim tsis xav rov qab los tsev xwb. Lub sij hawm no kuv pom mas kuv tus poj niam cia li phav phav teem teem taub, tsis zoo nkauj li thaum uas wb tseem hluas hluas es tseem yog hluas nkauj hluas nraug lawm. Lub sij hawm uas kuv los nrog nws nyob hauv tsev, es txawm hais tias wb ob leeg nyob hauv tsev no los wb nyias yeej nyob nyias, kuv nyob tom hoob nyob ces nws nyob tom hoob txaj. Tsheej hnub kuv yeej tsis xav hais lus rau nws, nws los yeej tsis xav hais lus rau kuv hlo li thiab. Zoo nkaus li wb txoj kev sib ncawg uas wb ib txwm muaj cia li ploj lawm. Kuv pom nws thaum twg mas kuv meem txom tam sim ntawd. Thaum twg yog kuv ntsia pom kiag nws lub ntsej muag ne ces kuv muab kiag kuv tus hluas nkauj lub ntsej muag los mus tshooj kiag nws lub, kuv thiaj li lam nyob tau hauv tsev. Txhua yam no ces twb yog tim kuv xwb os. Nim no ces kuv mam paub hais tias txhua yam yog kuv xwb. Lub sij hawm no kuv twb tsis paub hais tias twb vim yog kuv ib leeg nkaus xwb, kuv niaj hnub niaj hnub mus lawm tsis los vaj los tsev. Kuv yog tus uas ua rau nws tsis muaj lub ntsej muag luag hlo li. Twb vim yog kuv mus lawm tas mus li xwb, nws nyuaj nyuaj siab pw tsis tsaug zog. Nruab hnub los ua hauj lwm khwv ua luaj, hmo ntuj los nws pw tsis tsaug zog, nws thiaj pheej sawv los mus hmo ntuj los noj khoom txhos ncauj, thiaj cia li ua rau nws maiv maiv puv lawm. Kuv yeej tsis muab nws saib muaj nuj nqis. Kuv ntshaw kom kuv thiab kuv tus poj niam wb ua tau ib lub neej lom zem xyiv fab zoo nkaus li kuv thiab kuv tus hluas nkauj. Thaum kuv mus ua hauj lwm txawv nroog lawm ne ces tsis luaj twg, tab sis thaum kuv los nyob hauv vaj hauv tsev, ces kuv tsuas yog muab kuv lub sij hawm los mus ua si kev plees kev yig nrog kuv tus hluas nkauj nyob rau hauv Facebook, nyob rau hauv Instagram. Txhua lub sij hawm uas yog kuv tsis nrog nws tham, es kuv lub hlwb khoom kiag no ces kuv lub hlwb tawm tswv yim seb kuv yuav ua li cas es kuv thiaj khiav dhau ntawm kuv tus poj niam xwb. Nyob rau hauv kuv tus kheej, ces lub sij hawm no kuv ntseeg hais tias kuv tus poj niam los nws yeej tsis hlub kuv lawm thiab. Kuv hais rau kuv tus kheej hais tias kuv tus poj niam, nws tsuas khev kuv, nws tsuas hlub kuv vim kuv daim tshais nyiaj loj xwb. Kuv tus poj niam los nws yeej ua ib txoj hauj lwm full time thiab, tab sis nws tseem siv sij hawm los mus tu lub cuab lub yig, los tu wb ob tug me nyuam los ua tshais ua hmo, ntxhua wb tej me khaub ncaws, thauj kuv ob tug me nyuam mus taj laj, mus after school programs, mus ua nkawd tej sports. Tej lub sij hawm uas nws khoom kiag, nws tseem mus yog tus uas thauj yawm txiv mus rau nws tej therapy thiab. Kuv tus poj niam, nws muaj ntau yam heev nyob rau hauv nws lub siab, nyob rau hauv nws lub neej lub sij hawm ntawd. Kuv mloog txhua zaus nws los hais lus rau kuv, nws los qhia ib yam dab tsi rau kuv mas, kuv mloog zoo li nws yog tus poj qaib tsauj nkaus nkaus xwb. Tab sis tiag tiag ces twb yog nws ntshaw lub sij hawm ntawm kuv. Nws ntshaw kuv txoj kev hlub, ntshaw kuv txoj kev txhawb nws lub dag lub zog. Nws ntshaw kom kuv coj nws mus noj ib pluag hmo, thiab nws ntshaw kom kuv txhawb nws, nrog nws ua ke, puag nws ib chim, ib yam nkaus li uas kuv pheej ua rau kuv tus hluas nkauj xwb. Lub sij hawm ntawd wb tau sib cav sib ceg heev. Kuv hais los zoo li nws tsis mloog, nws hais los kuv tsis xav mloog. Tab sis tiag tiag ces twb yog tim kuv xwb os, tim kuv ib leeg nkaus xwb. Wb tau sib chim tau sib ntxub heev, kuv thiaj li cia li sau nra tawm mus nyob txawv nroog nrog kuv tus hluas nkauj lawm. Kuv tus hluas nkauj los lub sij hawm no nws cia li muab nws cov txiv tub tso tseg los nrog kuv nyob. Wb cia li los ua ib lub neej nyob ua ib ke raws li wb lub siab ntshaw. Kuv los nyob li no nrog kuv tus hluas nkauj tau ib ntus, ces kuv tus poj niam wb mam li sib nrauj tu taw. Ces nom tswv kuj txiav txim muab kuv ob tug me nyuam rau nws lawm. Ib lub hlis twg no ces kuv tau pom nkawd ob zaug xwb. Thaum kuv nyuam qhuav mus pib kuv lub neej nrog kuv tus hluas nkauj mas zoo tiag tiag li os, zoo cuag nkaus li yus txoj kev npau suav. Wb txoj kev sib hlub, wb txoj kev ua niam txiv zoo cuag nkaus li wb nyob saum ntuj ceeb tsheej xwb. Wb muaj phooj muaj ywg coob, kuv tsev neeg los kuj nyiam nws, nws tsev neeg los kuj ncawg kuv. Thaum no kuv tus poj niam chim chim heev. Zaum twg yog kuv mus tos ob tug me nyuam, es yog kuv coj kuv tus hluas nkauj mus thiab no ces kuv tus poj niam yeej tsis ntsia kuv hlo li, vim nws xav hais tias kuv yog tus uas ntxeev siab rau nws. Vim li no kuv haj yam npau taws rau nws. Kuv cem nws hais tias nws coj tus muaj yam cwj pwm zoo li tus me nyuam yaus xwb, kuv thiaj li tsis xav hlub nws lawm. Thaum kuv los ua lub neej nrog kuv tus hluas nkauj, ntau zaus kuv yeej tsis nco qab care hais tias kuv tus poj niam txoj kev xav, tsam nws xav li cas yog kuv post tej yam rau hauv Facebook, mas kuv muab muab plhus. Kuv tus hluas nkauj wb mus ua si qhov twg los kuv niam post wb tej duab, kuv niam piav wb lub neej rau hauv Facebook. Kuv post kuv tus hluas nkauj tej duab mas kuv tseem sau hais tias nws mas zoo nkauj tshaj plaws li. Ntau zaus mas kuv sau hais tias wb lub neej mas zoo tiag tiag li, es cas kuv tsis ntxov los ntsib kuv tus hluas nkauj, es kuv niam nkim 18 xyoo muab kuv lub neej pov tseg. Lub sij hawm niam dhau mus, kuv tus hluas nkauj wb los ua ib lub neej nyob ua ib ke los tau rau lub xyoo. Wb sib hlub sib nyiam sib ncawg heev. Wb txiav txim siab hais tias wb tsis tas yuav ua tshoob ua kos li Hmoob ua li, los nyob ua ib ke li wb nyob no xwb twb zoo kawg nkaus li lawm. Wb zoo tag npaum li no, yeej yuav tsis muaj ib yam dab tsi los rhuav tshem tau wb li. Tab sis cas lub sij hawm niam hloov, es tib neeg lub siab niam txawj hloov thiab os. Kuv tus hluas nkauj wb los nyob ua ke tau xya lub xyoo, ces wb qhov honeymoon tsuag zus tsuag zus tsuag zus lawm. Wb txawm cia li los mus sib cav sib ceg, los mus tsis sib haum xeeb rau tej yam niag me me zoo nkaus li uas yus tsis nco qab nqa ib txhais thom khwm mus pov rau tom lub laundry xwb los sib ceg ib zaug. Kuv tsis nco qab flush lub niag hoob nab xwb los wb sib ceg ib zaug. Kuv mus ua hauj lwm los lig zog xwb los kuv tus hluas nkauj liam hais tias kuv tham lwm tus hluas nkauj lawm, mas sib ceg sib ceg liab muaj tsuas li. Muaj ib hmos kuv pw pw txog 2 moos kaj ntug, kuv pw tsis tsaug zog, kuv thiaj li mam xeev ntawm kuv txoj kev npau suav no. Kuv thiaj li mam ras dheev hais tias, cas kuv niam muaj ib tug poj niam zoo zoo hlub hlub kuv, tsis lam tau lam cem kuv ua dog ua dig. Kuv mus ua hauj lwm tas li xwb, thom khwm kuv hle pov twg los nws yeej los khaws mus ntxhua. Kuv tej khaub ncaws kuv yeej tsis tau ntxhua hlo li, nws ntxhua, nws liv, nws tais huv tib si rau kuv, los nws twb tsis nrog kuv sib cav sib ceg ib zaug li no hlo li. Hmo no mas kuv nco kuv tus poj niam tiag tiag li os. Tau ob peb hnub tom qab, kuv nco nco kuv tus poj niam, kuv niam kho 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 siab qhuav siab qhawv. Kuv mam xav tau hais tias kuv tus poj niam na, nws yog tus uas los nrog kuv tsim ib lub vaj ib lub tsev, nws yog tus uas los tsim ib tsev tib neeg rau kuv na. Nws na, nws yog tus uas los yug ob tug me nyuam zoo nkauj zoo nraug rau kuv. Kuv mam li ras dheev hais tias Yog kuv lam xub hlub kuv tus poj niam npaum li kuv hlub kuv niag pog laib no, es yog kuv lam ua txhua yam rau kuv tus poj niam li kuv ua rau niag pog no, ces ntshe kuv tus poj niam nws muaj txoj kev zoo siab heev, ces ntshe kuv tus poj niam nws yuav ua ib lub neej tawg paj paug li os. Yog hais tias kuv tsis txhob hais lus phem phem rau nws, tsis txhob thuam thuam nws, tsis txhob muab nws rhuav rhuav rau kuv tej phooj tej ywg, tej kwv tij neej tsa thiab kuv tsev tib neeg, tej zaum nws twb tsis ua ib lub neej tsaus ntuj nti, tej zaum nws twb tsis kaw qhov rooj nti rau kuv. Yav dhau los thaum kuv tseem nrog nws nyob, kuv nim xav hais tias kuv twb ua txhua yam rau nws lawm, nws tsuas nrog nws xwb na, nws tsis xav nrog kuv kho wb lub neej. Tab sis thaum lub sij hawm ntawd, tiag tiag ces twb yog kuv yog tus muab nws kaw lawm ntag. Kuv twb muab kuv lub qhov rooj siab kaw tsis pub nws nkag los ntev lawm. Kuv twb muab nws tshem hauv kuv lub siab los lawm ntev heev, lam nrog nws nyob xwb, tab sis lub siab twb mus hlub lwm tus, lub siab twb mus xav lwm qhov lawm. Lub sij hawm no kuv mam li los paub tau hais tias kuv ua yuam kev loj heev rau kuv tus poj niam lawm. Kuv ob tug me nyuam los thaum nkawd loj zog no, es nkawd paub hais tias kuv nrog nraim ib tug hluas nkauj, nkawd tu siab heev rau kuv. Nkawd cia li lam mees tsis quav ntsej kuv li lawm thiab. Kuv ntshaw lub sij hawm nrog kuv tus poj niam, nrog kuv ob tug me nyuam li qub. Tab sis tam sim no, yus tsis muaj lub ntsej lub muag, tsis muaj plhus los mus fim yus tus poj niam, los mus hais nws ib los hlo li. Kuv tus hluas nkauj wb lub sij hawm uas wb los mus sib hlub, mas kuv niam coj nws mus noj lab buffet, mus noj steak, mus noj lobster, tab sis kuv cia kuv tus poj niam nws noj qe kib, noj mij, noj bread, vim nws txhawm txhua yam rau wb ob tug me nyuam. Txawm li ntawd los nws twb yeej tsis yws ib zaug hais tias nws tsis tau noj qab hlo li. Nws yeej tsis yws ib zaug hais tias kuv muab nyiaj tsis txaus rau nws. Lub sij hawm uas wb sib nrauj tag, es wb nyias nyob nyias, ntau zaus kuv teem rau nws hais tias kuv yuav tuaj tos me nyuam lub sij hawm no na, no los kuv cia li lam mees tsis mus, los nws yeej tsis yws tsis hais ib los. Nws yeej cia li cia kuv los ua ib lub neej ywj kuv lub siab, es txawm mob nws npaum li cas los nws yeej uv, nws yeej xub ua tus uas txom nyem, tsuav yog kuv zoo siab. Twb yog ntev tom qab no lawm kuv tus poj niam nws mam los ntsib nws tus hluas nraug. Nws tus hluas nraug yog ib tug family doctor. Nws yeej muaj ib lub neej zoo zoo dhau los, tab sis nws tus poj niam mob cancer, es nws tus poj niam tau tso lub ntiaj teb no tseg lawm. Ib txwm yeej xav hais tias txawm yog muaj ib hnub twg kuv tus poj niam nws ho los muaj ib lub neej tshiab, los muaj ib tug hluas nraug, los kuv yeej yuav tsis khib. Kuv xav hais tias yog muaj tus uas los hlub nws mas ntshe hmoov ntuj poob los xwb. Tab sis ntuj, niam tsis yog li ntawd li os. Muaj ib hnub kuv mus tsuav zos tom kuv cov phooj ywg, muaj ib tug txawm hais rau kuv hais tias, Yawg, koj tus poj niam na, tham tau ib tug hluas nraug uas yog ib tug family doctor lawm tiag. Thaum ntawd kuv lub siab mob ib zaj, kuv cov npau taws pes vog, kuv cov mloog zoo nkaus li nws nim yog tus ntxeev siab rau kuv lawm thiab ntag. Nws tham tau nws tus hluas nraug ntawd tau ib ntus, ces nws txawm coj kuv ob tug me nyuam mus nrog tus hluas nraug ntawd nyob hauv nws lub tsev lawm. Kuv ntseeg tsis tau hais tias nws cia li coj kuv ob tug me nyuam mus pib dua ib lub neej tshiab nrog tus hluas nraug ntawd, yam li tsis muaj ib yam dab tsi yav dhau los hlo li na. Thaum no mas kuv mloog mas zoo li nws muab ib lub tshuaj iab iab los rau kuv nqos, es kuv nqos tsis tau. Thaum no mam mob kuv lub siab tuaj. Tej lub sij hawm kuv xav txog, kuv lam tau lam npau taws, kuv cav lam tau lam xuas teeb niag nrig rau tim phab ntsa tej thiab. Kuv niaj hnub mus pom lawv cov niam tub tso duab rau hauv Facebook thiab tso rau hauv Instagram. Kuv mloog ntsoov xov xwm ntawm kuv tej phooj tej ywg, ntawm kuv tej txheeb tej ze, seb nws tus hluas nraug doctor no nws yuav zoo npaum li cas, thiab seb yuav hlub nws yuav hlub kuv ob tug me nyuam npaum li cas. Kuv pom lawv siv sij hawm mus ua si tom ntug dej, kuv pom lawv siv sij hawm mus taug kev rau saum roob. Tus hluas nraug no nws nyiam nyiam ua si ua luam dej ib yam li kuv tus tub. Tej lub sij hawm kuv pom kuv tus tub post rau hauv Facebook, lawv mus ua si tom pas dej, mus nquam dej ua si. Muaj ib hnub kuv cia li pom hauv Facebook hais tias tus hluas nraug no coj kuv cov niam tub mus ua si rau tim Hawaii. Nws coj lawv mus nce ib lub roob siab siab cuag cas zoo zoo nkauj. Nws txawm cia li txhos caug ntua ntawm kuv tus poj niam lub xub ntiag, thau ib lub nplhaib diamond los thov kuv tus poj niam, kom kuv tus poj niam yuav nws. Es kuv tus tub tseem yog tus uas yees daim video no, tseem pom kuv tus poj niam quaj so kua muag, tseem pom kuv tus poj niam quaj teb tus hluas nraug no hais tias, of course kuv kam yuav koj los mas. Pom tus hluas nraug no muab nws tsa hlo los puag so nws lub kua muag, pom nkawd sib nwj, mob kuv lub siab tiag tiag li os. Hnub uas ua nkawd rooj tshoob, lawv tseem muab post rau hauv Facebook thiab tseem muab post rau hauv Instagram huv tib si. Kuv tus ntxhais tseem mus ua kuv tus poj niam tus maid of honor. Kuv tus tub tseem mus ua nws tus txiv tshiab no tus best man. Nws cov me tub me nyuam lawv twb laus tag lawm, tab sis lawv tuaj zaum pliaj liab vog, tuaj nrog nkawd zoo siab, tuaj khawm kuv tus poj niam. Lawv niam tso duab, cov me nyuam niam hais tias, zoo siab txais tau koj, zoo siab txais tau koj los ua peb niam os. Nws tus hluas nraug no niam thiab txiv tag nrho lawv tsev neeg txais tos kuv tus poj niam thiab kuv ob tug me nyuam los ntawm txoj kev xyiv fab, los ntawm txoj kev zoo siab. Lawv tso duab rau hauv Facebook, mas lawv tseem hais tias kuv tus poj niam thiab kuv ob tug me nyuam mas yog koob yog hmoov uas lub ntuj pub los rau lawv tsev tib neeg. Pom tej no mas mob yus lub siab tiag tiag li os. Kuv tus poj niam tej duab uas lawv muab tso rau hauv plhu tshiab khiv zoo nkauj ces yag txias ib yam li thaum uas wb tseem hluas lawm thiab. Kuv saib nws niam puv npo txoj kev hlub rau nws tus txiv tshiab no, nws niam puv npo txoj kev zoo siab. Kuv mloog mob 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 kuv lub siab, cuag nkaus li xuas riam li ib tog zuj zus tuaj. Kuv chim heev rau kuv tus kheej hais tias, ua cas kuv muab kuv thooj kub ua plam mus lawm. Hnub no ib tsoom me txiv tsev, kuv xav xa tsab moo no tuaj qhia rau nej paub hais tias mob kuv lub siab npaum li cas thaum uas kuv pom kuv tus poj niam nws mus ua ib lub neej tshiab, ib lub neej zoo zoo os. Es kuv xav qhia rau nej hais tias nej tsis txhob ua li kuv ua mog. Thaum yus lub neej zoo zoo siab no ces yus zoo siab. Thaum yus lub neej tau kev tsaus ntuj, tau kev sim siab no ces yus ntho kaug khiav, es yus tsis nyiaj tsis uv, es tsis los ua tus txiv tsev los pab los coj yus tus poj niam. Kuv xav hais rau nej hais tias lwm tus poj niam txawm yuav zoo zoo npaum li cas los piv tsis tau yus tus poj niam li na mog. Vim yog yus tus poj niam, nws yog tus uas los kav yus lub siab puag thaum yus hluas hluas los mus. Nws yog tus uas los nchuav roj nchuav ntshav los tsim ib tsev tib neeg rau yus. Nws yog tus uas los tsim txhua yam pub rau yus. Kuv tus poj niam nws yog tus uas kuv ib txwm hlub puag thaum kuv yau yau los. Ua li kuv hais, nws yog kuv tus original love, nws yog kuv tus high school sweetheart, nws yog tus uas kuv coj mus tom school dance, school prom, thiab ua li Hmoob hais nws yog kuv tus niam nkauj txhav qaib. Hnub no ces kuv nyob kuv ib leeg xwb. Kuv niag poj laib ces wb tsis sib haum hlo li. Niaj hnub sib cav sib ceg sib ntxub sib ntxub, ces nws cia li sau nra khiav kuv lawm thiab tiag. Kuv ob tug me nyuam los nkawd dhau los mus nrog nkawd niam, los nrog tus txiv tshiab no nyob, ces nkawd tau kev hlub ces nkawd cia li tsis kheev kuv lawm. Thaum nkawd loj tuaj nkawd paub meej hais tias kuv yog tus uas muab lawv tso tseg, ces nkawd haj yam tsis xav pom kuv. Tab sis niam tsis pom qab tu siab rau leej twg li os. Niam yog tim yus ib leeg nkaus xwb. Yus yog me nyuam los ntshe yus yeej yuav ntxub yus leej txiv thiab. Niaj hnub nim no ces kuv tsuas yog tau lub uas saib kuv tus poj niam hlub luag, es saib luag hlub nws, saib luag plhws nws, muab nws tsaws tso rau ib lub chaw siab, tso rau lub pedestal li Meskas hais, es hlub nws thiab teev tiam nws xwb. Kuv niam niaj hnub mus pom lawv hauv Facebook, hauv Instagram, khib khib yus siab, xav hais tias khib tag npaum no kav liam txhob saib saib no los nim nco nco cuag nkaus dab tsi es nim xav pom thiab. Nyob nyob sib ntsib ib nyuag pliag tom tej los tsis zoo hais lus lawm, es nim pheej mus nyiag saib nyob rau hauv Facebook, hauv Instagram xwb. Ntuj, ib tsoom me kwv tij, kuv xav hais qhia rau nej paub hais tias kav tsij hlub, kav tsij hmov tshua, kav tsij tab ncuab koj tus poj niam uas zoo zoo nyob ntawm koj ib sab thaum lub sij hawm uas koj tseem muaj no mog. Txhob tos tsam lig li kuv, es xav hlub npaum li cas los luag niam tsis kheev yus, luag niam muaj luag ib tug hlub lawm os. Txaus siab rau koj tus poj niam, saib nws kom muaj nuj nqis, es tsis txhob ua zoo li kuv os mog. Kuv ces niam muab kuv thooj kub mus pauv thooj niag txhua, es txog thaum kawg thooj niag txhua ntawd niam yaj huv tib si mus. Es yus thooj me kub thaum nyob ntawm yus niam tsis muaj nuj nqis dab tsi kiag, tab sis mus txog ntawm luag es cas luag niam muab saib muaj nuj nqis tag npaum li os. Yam khoom uas nyob ntawm yus txhais tes es thaum plam mus rau luag lawm, es niam zoo li lub pov haum uas nyob tim ntaj roob, uas yus ncav npaum twg los nim ncav tsis cuag cov me phooj ywg. Es nim no ces kuv tsuas niam tau lub xyu, tau lub me nco, tau lub me khuv xim lawm xwb os. Hnub no kuv xav qhia rau peb ib tsoom me kwv tij, nej txhua leej txhua tus paub hais tias txhob mus pom luag thaj nyom ntsuab tshaj yus thaj mog. Yus thaj yeej ntsuab ntsuab yeej zoo zoo kawg nkaus, yog tsis ntsuab ces yog tim yus xwb. Es kuv tus me poj niam, kuv xav xa tsab moo no rau koj. Kuv paub hais tias koj yeej mloog mloog YouTube thiab. Kuv xav xa tsab me moo no rau koj hais tias kuv khuv xim koj kawg nkaus, khuv xim wb lub me neej. Koj nim yog kuv tus high school sweetheart, koj yog kuv thawj thawj tus hlub nyob rau hauv kuv lub neej, es kuv cia li muab koj ua plam mus lawm, mas kuv khuv xim koj tshaj plaws li os. Kuv tsuas hu tau koj ua kuv tus me poj niam no nyob rau saum huab saum cua no xwb. Ntsib tom tej hais tom tej ces ntshe yog plaub yog ntug xwb os. Kuv xav thov txim rau ntawm koj rau txhua yam kev mob uas kuv tau tsim rau koj. Kuv yog thawj thawj tug uas koj hais tias muab txoj kev hlub tsim txoj kev hlub, tab sis kuv yog tus uas muab txoj kev mob loj tshaj plaws rau koj thiab. Kuv thov txim rau ntau lub xyoo uas kuv tsis txaus koj lub siab lub ntsws os mog. Thov koj zam txim pub rau kuv me koj niam. Xyov yuav siv pes tsawg xyoo pes tsawg tiam rau kuv khuv xim koj, es koj thiaj paub hais tias koj muaj nuj nqis npaum li cas rau kuv. Niaj hnub nim no ces kuv tsuas yog tau lub xyu, tau lub nco koj lawm xwb os mog. Es kuv zoo siab hais tias koj tau ib tug hlub uas koj deserve, koj tsim nyog tau ib tug txiv zoo li koj tus txiv tam sim no, es koj tsim nyog tau ib tug neeg uas muab koj tso rau lub chaw siab, muab koj txawb rau lub pedestal li koj tus txiv. Es kuv zoo siab heev nrog koj os mog.